Llevo sin hablarme 24 horas, tía. Es que siempre te han gustado los malotes, no sé de qué te quejas. Que son sexys. ¿Y el tuyo qué? Es un buenazo. Y también es muy detallista, incluso cuando menos me lo espero. Me va a recoger por sorpresa el trabajo. Incluso conoce mis gustos mejor que yo. Sabe escuchar y no hace ver que escucha, aunque le repita las cosas 50 veces. A veces invita a él y otras me deja invitarle. Y me deja mi espacio. Le encanta que haga mis planes. Así que sí, es un buenazo. Pero querer bien es sexy. Run fast for your mother, run fast for